Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan, hadirin, kita hadir mangkèn akompol neng è pangajiân dâlem rangka haul halal bihalal. Moghâ rajâ'â bânnya' manfaatta, èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghellâ' malè panitia Habib Umar lagi. Habib Umar pas sèra polè, Kè Sayyid, Pak Bupati. Moghâ sadhâjâ rajâ bânnya' manfaatta. Manfaat pangajiân haul halal bihalal, ya, sè pangajiân, moghâ dhâddhiyâ pangajiân ongghu. Bânnya' manfaatta, èberkatè bân Allah. Bâgi haul nèka ngahaulè termasuk sè haulè Ju' Tènè, Ju' Wandi, Ju' Satria, Ju' Radi. Tapè nèka ka sadhâjâna, poko'na orèng-orèng bân laèn-laènna, orèng-orèng sè andi' jasa dâ' ka abâ', bân dâ' ka abâ', dâ' ka daerah kanja nèka. Lakar abâ' nèka èajhâri, èajhâri ta' loppa dâ' ka orèng-orèng sè andi' jasa. Ta' loppa dâ' ka orèng, ngènga'è orèng-orèng sè andi' jasa. Ghânèka dhâddhi sokkor dâ' ka Allah. Nga'-ngènga'è orèng sè andi' jasa dâ' ka abâ', nga'-ngènga'è orèng sè andi' jasa neng è daerana abâ'. Ghânèka dhâddhi sokkor dâ' ka Allah. Bâgiyân dâri orèng sè tao berterima kasih dâ' ka Allah. Mangkana, "Man lam yasykurin nasa lam yasykurillah." Orèng sè ta' tao berterima kasih dâ' ka manossa, ta' tao kajhâlânna sokkor dâ' ka Allah. Bâdâ orèng towa andi' jasa dâ' ka abâ'. Orèng towa, eppa' bân embu', orèng sè andi' jasa dâ' ka abâ'. Abâ' jhâ' sampè' loppa dâ' ka orèng sè andi' jasa. Ghuru, orèng sè andi' jasa ka abâ'. Jhâ' loppa dâ' ka para ghuru-ghuru. Orèng sè andi' jasa neng è daerana abâ', termasuk sè abâbât nèka. Nèka bhuju' nèka, bhuju' Tènè, Ju' Satria nèka termasuk Termasuk orèng sè, termasuk sè noro' abâbât neng è Mimba'an, ya, ki? Orèng sè andi' jasa. Termasuk para pejuang-pejuang. Orèng sè andi' jasa neng è naghârâna abâ'. Jhughân orèng sè andi' jasa neng è aghâmana abâ' nèka. Ulama-ulama sè bâdâ man-ka'emman nèka. Nèka orèng sè andi' jasa sampè' sèttong bâsèttongnga saling melengkapi, sehingga aghâmana Allah, tuntunan Allah, dâpa' ka kaulâ tan-tarètan. Dhâddhi, khol, tahlil, du'a, maca Qur'an, èhadiyaaghi dâ' ka orèng-orèng sè andi' jasa. Nèka dhâddhi sokkor dâ' ka Allah. Sala orèng, termasuk orèng sè tao berterima kasih. Termasuk padâna sampèyan neng Qur'an, "Rabbanaghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Orèng sè mendahului, orèng sè iman sè ampon mendahului abâ'. Mangkana termasuk èajhâri tahlil, Fatihah, Fatihah, adu'aaghi. Jhâ' loppa ka orèng-orèng sè andi' jasa. Ila hadrati, ila hadrati, ila hadrati. Li ruhi, jhâ' loppa nèka, du'aaghi. Ghânèka dhâddhi sokkor dâ' Ghustè Allah. Orèng sè lebur termasuk ghânèka orèng sè sokkor dâ' ka Allah, nèka orèng sè istimewa. Orèng sè istimewa bân sanget istimewa. Tao berterima kasih. Tao berterima kasih. Tao berterima kasih. Tao berterima kasih. Tao kaso'on. Kaso'on sakalangkong. Mon ta' tao so'on, mon ta' tao kaso'on, iyâ jhâ' ghun biri'-abri' rèya, èkowa. Ta' arghâi. Dhâddhi sekecil apapun. Ah, kaso'on abâ'. Kadhâng polana aberri' nè'-kènè', misalnya polana orèng kampong aberri' bhârâng nè'-kènè', abâ' langsung ogi. Lha ghânèka kodhu tao berterima kasih. Karena sè kènè' ghânèka mon èrèmèyaghi bisa pas anu, pas bân-sarombân bisa macet pertolongan dari langit ini pas bân-sarombân. Èuji bân Allah. Dhâddhi tekka' kènè'an apa? Ghun pèra' aberri' napa sè kènè'? Jhâ' sampè' apa, jhâ' sampè'. Kodhu èarghâi orèng mon ka orèng mèskèn, empèyan soghi. Pas bâdâ orèng aberri' napa sè, apa, jhâ' sampè'. Jhâ' sampè'. Allah Maha Besar. Allah soghi ta' bhuto napa, tem. Tapè mon bâdâ hambana alako kabhâghusân sekecil apapun, èarghâi bân Allah. Karena Allah Asy-Syakur. Nah, asma'na Allah bâdâ Asy-Syakur. Sekecil apapun kebaikan hambana, èarghâi bân Allah. Mangkana, "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah." Ghânèka èarghâi bân Allah. Mangkana takhallaqu bi akhlaqillah, tèro akhlak Allah. Dâremma, sekecil apapun hambana lako kènè'an apa, pagghun èarghâi, èbâles bânnya' bân Allah. Coma empèyan terima kasihna jhâ' yahanno. Pura-pura ajjhâ' tao Allah rèkenna. Kaso'on ghi, dhâggi' sè tadâ' orèngnga. Ya apa ra ya rèng, wah. Jhâ' yahanno, yahanno rèkenna. Ta' lebur, ten. Orèng iman ta' ghânèka. Orèng iman atèna Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Oke. Dhâddhi, mon ta' èpondhutaghi sakalangkong, ghulâ anu pon bâdâ, napa pon? Ah, hargai. Tekka' ghun aberri'i napa nyamana? Sabighina ya, bijan, bijan iki kènè ora. Napa bijan? Sè bâdâ è ondi ora? Tekka' ghun aberri'i sabighina ghâruwa, sokkor ya, bagus. Nah, sallallahu ala Muhammad. Sampèyan mon nèkènè kèya dhâggi'ân èparajâ bân Allah. Nèkènè èparajâ bân Allah. Allah Asy-Syakur. Asma'na Allah, salah satu asma'na Allah, Asy-Syakur. Ya Syakur, ya Syakur, ya Syakur. Asma'na Allah ini. Kan sampèyan sebagian orèng nyamaè Abdus Syakur. Malè tao. Jhâ' Allah menghargai sekecil apapun èhargai bân Allah. Sallallahu ala Muhammad. Padahal sampèyan ka kanja mangkèn niat ngajhi, setiap dingdek èhargai. Sadingdek, du dingdek, èhargai. Nèka samangkèn termasuk sè nyombhâng, ta' kabâr sè nyombhâng ghun 1000 rupiah. Wo, èhargai. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Mangkana bâdâ orèng nèka pernah èdhungngèngè, pernah maca sholawat sakalèyan. Ngghi. Sarè bân Kanjeng Nabi nèka. Sarè. Pernah maca sholawat sakalèyan, sarè. Ah, Kanjeng Nabi nèka tao berterima kasih dâ' ka orèng, walaupun sakalèyan maca sholawat. Tao berterima kasih. Kaulâ tan-tarètan mandhâr dhâddhi orèng sè pandai terima kasih. Pandai terima kasih, pandai syukur dâ' ka Allah. Jadi, jhâ' loppa dâ' ka orèng-orèng sè andi' jasa. Ya Allah, Fatihah nèyattaghi dâ' ka orèng sè andi' jasa ka abâ', mulai dâri eppa', embu', sampè' ka laènna. Sè pernah nolong engko', sè pernah abhânto engko', sè pernah mabhunga engko', sè pernah masenneng sèngko', sè pernah menggembira sèngko', sè pernah du'aaghi. Tidak du'a, pèra' abdhina Pangèran, abdhina Pangèran, abdhina Pangèran. Bâkhel kèya, mèn. Berkeng kèya, nèplet kèya. Du'aaghi abdhina, rèng towa abdhina, mukminin, muslimin, muslimat. Orèng-orèng sè andi' jasa ka abdhina. Orèng sè pernah nolong abdhina, pernah sè abhânto abdhina, pernah ngormat abdhina, pernah ngaladhinè abdhina, pernah ngarabât abdhina, pernah mabhunga abdhina, pernah abhânto abdhina. Wah. Sallallahu ala Muhammad. Mon ta' nangalè sè rajâ, ta' ngoca' terima kasih. Ah, sallallahu ala Muhammad. Ajhâr, èngghi, terros ajhâr abâ' nèka. Kalèro pastè bâdâ abâ' nèka. Sala pastè bâdâ. Pastè bâdâ. Sala pastè bâdâ. Kalèro pastè bâdâ. Malè, anapa kakalèrowan mastè bâdâ, kasala'an mastè bâdâ. Malè tao, jhâ' sè samporna, mon manossa, sè samporna namong Rasul, sè samporna, sè saongghunan, namong Ghustè Allah. Dhâddhi, manossa nèka bâdâ lopot, bâdâ sala, malè tao, sè samporna coma Allah. Orèng èpakennala ka abâ' dhibi'na nèka. Malè tao, kadhâng orèng pon usaha kaangghuy semaksimal mungkin, ghi' bâdâ kakoranganna. Usaha ghi' bâdâ ghi' kalèrona ghi'ân. Padahal ampon cè' maksimal la ngabbhiyâghi, mon. Mastè bâdâ kakoranganna. Bâdâ sè kalèro ghi'ân, kan. Bâdâ sè korang lengkap ghi'ân. Karna sè malè tao, Allah makennala manossa ka abâ' dhibi'na. Arafa nafsahu, termasuk bagian dari pengertian dari man arafa nafsahu arafa rabbahu, salah sèttongnga ghânèka salah satunya. Malè tao jhâ' abâ' bâdâ kelemahanna, malè tao abâ' jhâ' bâdâ kakoranganna. Pas enga' sè samporna coma Allah. Sè tadâ' kakoranganna coma Allah. Mangkana subhanallah, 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 subhanallah. Sè tadâ' kakoranganna coma Allah. Sè tadâ' aèbbhâ coma Allah. Sallallahu ala Muhammad. Jadi, Allah Maha Sogi, Allah Maha Kaya, Allah Maha Sogi kabbhi, Allah Maha Besar, sè andi' bhumè, langngè', alam semesta. Kadhibi', adâ' sè sogiân polè, wan. Sè andi' dhunnya, sè andi' akhèrat, sè andi' sowarghâ, sè andi' kabbhiyanna. Palèng besar, adâ', ta' bisa èokor kebesaranna bân siapapun. Coma Allah dhibi' sè tao kebesaranna Allah. Tapè arghâi dâ' ka hambana sè kènè'. Sampè' ka amal sè nè'-kènè' nèka mon bhâghus, asal karna Allah, èarghâi bân Allah. Pokok sè karna Allah, sekecil apapun, èarghâi bân Allah. Yah, kaulâ tan-tarètan ajhâr menghargai sekecil apapun, arghâi. Sallallahu ala Muhammad. Mon ta' arghâi, ta' arghâi, ta' arghâi, jhâ' sala'aghi dâpa' ka akhèrat mon ta' arghâi kèya dhâggi'ân. Karna neng dhunnya, ta'. Ya, mandhâr bâdâ è bimbinganna Allah. Ya, mangkèn, khol, jhâ' lo', nèka termasuk maènga' ka orèng sè andi' jasa, embu', eppa', kabbhi nèka bângatowa-bângatowa sè abhâbhât, para pejuang-pejuang sè andi' jasa dâ' ka aghâmana abâ' sampè' dâpa' ka abâ'. Jhughân mangkèn halal, halal bihalal. Akompol nèka. Wuh, mon pas namoy ka tong-sèttong nèka ta' mopakat. Ta' kèra marè, dissa' kanca, dissa' tarètan, dissa' bhâlâ, dissa' tatangghâ, ta' marè-marè nèka. Dhâddhi pas èpakompol, mabâdâ pangajiân, akompol kabbhi nèka. Coma bâdâ sè ta' dâteng karna sakè', otabâ ta' dâteng karna uzur. Jhâ' sampè' ta' dâtengnga karna gengsi, sombong, jhâ' sampè'. Ngghi, jhâ' sampè'. Salamet, salamet. Ya, ta' gengsi, jhâ' sampè'. Bâdâ karna uzur, otabâ ta' tao. Teppa'na bâdâ kamomongan, teppa'na bâdâ kamma, ya kan. Karna uzur, jhâ' sampè' karna gengsi, ngo gengsi. Jhâ' sampè'. Kaulâ lambâ' neng dukanè, lambâ' ghi' mondhuk. Dukanè bân kèyaè. Wah, jherrâ kaulâ pas. Jherrâ. Dâpa' ka bâktona ngakan, kèyaè bân para santrè dâlem, santrè dâlem, adhu, kaulâ ta' apolong. Neng kètab, mokka' kètab, kaulâ maca kètab. Polana ta' apolong. Cè' bâktona apolong ngakan. Dhuhur, bâkto dhuhur nèka. Ah, bâkto malem, Isya nèka. Pas ta' apolong. Dukanè, sombong, sombong. Polana ta' apolong. Kasombong-sombong pon kè. Nangès kaulâ. Saminggu ta' marè nangès kaulâ. Polana kèyaè sè duka. Sombong. Polana ta' apolong. Kaulâ maca kètab neng anu, neng tempat kètab, neng kètab. Ta' tao jhâ' ampon santrè, ampon apolong kabbhi pon sè adhârâ pon. Kaulâ èdhiyâna ghi' maca kètab. Ta' tao jhâ' ampon molaè ngakan lothak adhârâ kassa' pon. Lothak dhârâ. Kaulâ ta' apolong. Ta' maca kètab ghi. Oh, entarè pon. Dâmma Kholil. Kholil. Boh, sombong, tadâ' apolong, sombong, boh. Nangès. Mokka' kètab, bukka' kètab. Risalatul Qusyairiyah èbukka', apa sombong rè. Jârèng ghi' buru mondhuk otabâna kaulâ nèka. Ghi' nyara-nyarana nèka. Terros mokka' Ihya, apa sombong rè. Bukka' kètab-kètab, apa sombong, sombong. Nah, sallallahu ala Muhammad. Gengsi-gengsi. Ya, padâ manossana, padâ poto Adam nè, gengsi-gengsi. Kajhâbhâ kèng odzur, sakè', andi' kawâjibhân apa, gitu. Mon ta' andi' odzur, akompol. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Akompol. Apolong. Nèka kan bâdâ kabbhi kan, jâ, ghi? Kènè' nèka. Kiyaèna bâdâ, Habibbhâ bâdâ, ghi. Ustadza bâdâ. RT-na bâdâ. Sèra polè? Bâdâ kabbhi nèka. Sampè' bupatina bâdâ. Bâdâ kabbhi nèka. Ibu-ibu, bâdâ kabbhi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Kaulâ mempelajari apa sombong, ma' kèya adhâbu sombong, pola ta' polong. Sallallahu ala Muhammad. Sambi marè nyarè kètab kaulâ ghânèka, sarè kètab sombong, tentang tawadhu, sombong, tawadhu, sambi nangès. Sambi nangès. Kèyaè sè adhâbu, saminggu motola'ah. Motola'ah bab sombong. Wah, apa sombong? Palang korè ontahan korè. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi pelajaran. Dhukana kèyaè sampè' samangkèn dhâddhi enga' dhâddhi pelajaran. Walhal pon bârâmpa taon samangkèn enga'. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi mon teppa'na bhâreng, abhâreng kajhâbhâ kèng odzur. Odzur, sakè', otabâ anu, ya. Ta' wajib, kèng ta' lebur. Sallallahu ala Muhammad. Andi' bânnè wajib, iyâ, kèng ta' lebur. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Padahal sampèyan nèka sè soghi-soghi, sè anu andi' pangkat, gengsi, kok orang pun gengsi. Ajâ. Totop jahiliyah marè lambâ' nè. Jhâ' ngghuy polè, pon. Ngghi? Polana mèskèn, polana ta' andi' ajâ. Jahiliyah marè, pon, lambâ'. Jhâ' ngghuy polè, pon. Ètotop, pon, bân Kanjeng Nabi. Jhâ' ngghuy polè. Sallallahu ala Muhammad. Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, napa kabbhi ètarè bân Pangèran. Tapè Kanjeng Nabi pagghun. Mon adhâ'âr pagghun dhâ'ârân orèng mèskèn, pagghun. Ya. Wah, arèya sè lakèn mèskèn, mon ta' satè, ta' kan, mon ta' guling, mon ta' anu, ta' anu, iyâ. Cè' rajâna anu. Kanjeng Nabi nèka mon ètarè kabbhi pagghun mèlè dhâ'ârânna orèng sallallahu, sederhana pagghun, sallallahu ala Muhammad. Ta' osa ngolbu'-ngolbu'. Alah. Ahli. Ahli. Ghi' mbiyan bâ'-abâ'ân nèka tako', engko' gengsi-gengsi. Bâdâ dâpa' ka akhèrat ta' èkendhâi orèng lagi. Nah, manossa kabbhi dâri Adam. Èngghi, Adam dâri tana. Kabbhi min nuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nèka mangkèn akompol halal bihalal. Halal bihalal. Jhâ' orèng napa halal bihalal? Kosong-kosong, mon otang pagghun bâjâr jhâ' kosong-kosong. Mon napa ngèco', ollè ngèco' kodhu abâli jhâ' kosong-kosong, kosong-kosong. Entar, apa jhâ' otang la dâpa' bâktona rèya? Bo, kan marè engko' kosong-kosong metrasan. Bo, apa nè lopot ghânèka. Karè kosong-kosong kabbhi. Orèng mon pas mara ghânèka nyamana 0-0 ngene nyamana. Apa 0-0, weh? Oh, ya, nah. Nah, sallallahu ala Muhammad. Biasana mon bab adhungèng nèka, Zayyad biasana sè anu. Lè' Zayyad bagian shalawat. Kan mon anu Zayyad biasana. Bâghenna' mon adhungèng ghânèka, ghânèka. Ya Zayyad nèka. Kok tidak kompol, pas bisa saling melengkapi, saling pas bisa terros saling nyampornaaghi, saling tolong, saling bhânto, saling melengkapi. Moga-moga napa sè èsampèyaghi nèka manfaat. Moga-moga sè èsampèyaghi nèka barakah. Moga-moga sè èsampèyaghi manfaat. Kaulâ tan-tarètan è dhunnya akhèrat. Moga pagghun bâdâ è rombonganna Kanjeng Nabi kabbhi. Kaulâ tan-tarètan dhunnya akhèrat bâdâ neng è bâbâna bhenderana Kanjeng Nabi. Bâdâ è rombonganna Kanjeng Nabi. Bâdâ neng è dâlem ajhârânna Kanjeng Nabi, aghâmana Kanjeng Nabi, sè èbhâkta dâri Allah bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sana' poto kabbhi, keluarga ca-kanca kabbhi. Moga sobhungnga sè cèr, moga sobhungnga sè kabbhi bâdâ è rombonganna Kanjeng Nabi, bâdâ è kalompo'na Kanjeng Nabi. Karna ghânèka sè paju ka Allah, karna ghânèka sè paraddhu ka Allah dhunnya akhèrat. Al-Fatihah. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wa alihi wa baraka wa na'am. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا المؤمنين المسلمين المسلمين أهل العلم أهل الخير أهل القرآن أهل الجنة من خيار أمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم اصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك. واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك في رضاك ومحبتك وطاعتك وطاعة رسولك. اللهم جملنا بالصحة والعافية والسلامة، حققنا بالتقوى والاستقامة. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة. hayati wa nafasi, wa nafasi bi adadi kulli ma'lumin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, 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 Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dengan berakhirnya doa, berakhir pulalah acara saat malam hari ini. Kami atas nama keluarga besar dari panitia lokal atau panitia pusat menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya.